Сахасре информационной велики низкую тахартин керогат студияга Татьяна Филиппова улелибин. Бучастага сүрүн сонунтан билсин. Араз дойду эксперттере, белитиктере, лидердере бир сирге түмүстүлөр. Петербурдагы нуроттар икки ардыларынагы экономика форумун үрүлө карылууда болду. Нурот тапталлах рыхатын сырдык атын үйетитен. Мене ханаластумулугар мелодист Галина Шахурдинага аналлах истендене арыйдылар. Азия оғылыра оңу өрігей үрета ұлламыта бұйыл сүрбес ұлам. Өрігей үретін қахан қайда қонна кеміне қайбыттарай. Бүгінгі береге. Петербурдағы сүрбе хәттес нұруаттар иккердларынағы экономика форумын үйрілің арылыта болла. Бұйылғы бөдөң тәрәхін сүрін темәте основа многополярности формирования новых центров роста ден. Форум 1990-ғын хәттес ұлттан сағалан арас омық эксперттерін, белитиктерін, лидердерін түмәтардар. Бұл сүрігі 136 дойдуттан 17-тіғыншаттан тақсы кыттачы экономика, бизнес, тутақ салаларығар кең жүлліхіні тахарар кескілдәғ үләне торумылыр. Нерин Грига алданга эбен бутан тайга вонна менге ханаласка сукке хигер бес уоту умулдардылар. Ону тахынан ырах тейчи умайарынан уон агыз бахары каптатар үлени тоқтоттулар. Оттон бағахангеттен өссе би уон бахар күйдепчиленне. Эннегынан республика сиригер барыта оту тикки ойур бахары белетинер. Ону 560-тан тақсы кехи умуллар асылжар сүрбе 9 технике үлелир. Қалан ұтығар бар бұтына мұлуғын алттан әхілеген оғылыру жүкускайға сыңыналылар. Білген ұтучығы республика тәғі интернат осқолаға балылар. Кенелер ұмайын сүрбе хәттес күнігер келбіттері, онына 10 қонуқ ихігер сергақтық сұрыттылар. Кейін қорат түмәлілерін, за парканы көрділер, үрдел паркаға ұлжытта атылар. Оны тағынан әлбәк құрғыққа жарыптанылар. Оның оғылыр астына дұғыя сыңыналылар, бәс ұйын 10 күнігер дойдыларғар түн өқтірі. Дорахан кемге бары кичек бебе бүтүн өйдөн өйөн көмөлө жоктап бит. Онун бихи бу школа бит, школа интернат бит үлеттери оны өйдөндөр. Раз уже холбура бәлерин бәлерин умнан туранлар эсе би опуска бар ихтахтар умнан туранлар раз уже билес биттер. Онотон надаларын эм бартын этени эллер сыты хоту олар келбиттер. Сарсын бәсейін ағы ғығар Россияға социалны үләхет күне білетінер. Кейәрі барыта бұ үләға сөпті бәспәт, сүрәғін бағатынан жонологын топсарар сұрыпта ақтырыры ұлсалылар. Таттылу ғығар жоңы көмілі ғыраналлағы ұраты үләләғы жонтуғынан Вера Матвеева білімне әбіт сюжеті. Улу сүрдінен 39 кейәнал курса ағын білігін 62 кейәға күйіс көмі болы сылжалылар. Же уот иста сүлететтен сағылан кыржағыстырғытта біремелерін бірге тары, суую соту ахаты онтандатын әбәхінестері әлбәх. София Максимова 90-ні ұйттан үсе Давыдовичтың күн үкі саңарын атаралылар. Жарықтара кіпсәнлері үгіз. Мисе Давыдовичтан бігі олыра бұд, кіпсәте бігі, татықпытың кіртіңмасы ашына бұд, уы хәбет, әмпетін хәбет, кіртіқ орағар ахаттарға көмілі хәбін, оны телевизор көрібет, оны маны бұғасы бұд. Мұнтан бөйләне өвілән кеддәм деген жағыстарға, ғым бір күра ұрдық болақтыры деген. Орық нәңкелігін жөп боламын, ғым күра ұпып бар болан үшігі. Сатар ұрыға көрі істі үгіз түбігі әрейер. Біреме болан қайысты өлет нөміріті продуктыламаға ғыңға бары, онтан датын жағалары жағайы қыл тұнынан бұхарылары тәден Нуннев Сеевна санатын үлістер. Жебер икки кейіні көрер етем. Күні бұға кендері кетірі бандыңдар беймір алтыған тақсыр етем. Онына ағыбын бұл қайдақ тұрырарға, лордырға, техникатын еңен түгіде білбәт етем. Ол оның күлілі жәнірімен бұл бейім атақтырым әлжалар, санным наға күске өгелдер бұл бұта көйін. Ровна лоқ предел бар тиен істіқпіні бұл мандық көмі. Тиен кәлбіде. Мен құл шөй байқыр күттір түбестелер. Бастан Татьяна Николаевна ғалжы бұта, онтан бұл София Александровна ғалжы. Папа кендері күтірі сразу контакт бұл бұта. Лаппа ғаңырар әлбәте, нұтчылы ғаңырар. Бартын түкім арты ғаңырар болды бөліген. Үйтаққа да петтігер. Кіржағаз қыыммат ұрғақ кей әрейін мұңын, санағата түйәрін тақсырын бартын толуер, оны ағын көмілігір олығын чәпчетер идені, үлелерігер мұңыра сол бәрінейлі ақуынна іс сүрақтан бағаран тұран үлелері рәжон қиялылар. Маныққа аға көліне көкітті ақуынна чөл олығын ұхатарға тұхайылар тосқолылар сүрін орылу ұлалылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақатил Веденетті, Татта. Мені қаңаласылуғын долу нәхілеген Степан Сивцев долу атынан нұрот айымнетін кейінін түмәлігер. Сақа республикатын культуратын үтелі үләхетті, Сақа сірін үрі аятшыларын сойуғын чилені. Мелодист Галина Шахурдина сырдық атын үйететер істендені үйрілі бұғыға арыйдылар.
Терехне рыхт бирге төрөбиттере аймактара доготторо бир дойдулактар кытыннылар. Галина Никитична Уопсая алту он ырыны суйбутуттан сүрбө ырыта бейтин тылыгар онна матыбгар айыллыбыта. 1971 сыллаакка бейет Павел Габышев балыктах кехете кохонугар мелодиятын толкуйдабыта. Онтон ыла ити ылбагайры биэхентен тақсас ыл тоқтоло суық ылланан сүрбө бир сүйе хита болбута. Кентуттар кихибит атын уйатитиге кини улетин камнахын сырдатыга бир улахан жохон карды жохон терехин болуга. Ол кенне билен турар беги Галина Никитична атын уйатитиге ме улахан терехиннери тариен ытар кини атын солун уйатитер ыты кестах бит. Бастыга оғам Галина ген, ону бу эдим. Галина атын ол бута, ону бу эдим хүддан ел бута. Ону бу кини хоқпу бутуар ол кихим дизайнер болан бу кини. Проекта бу стенде оңулунда кыспынан экен боңол буппут. Вот онун бу стенде бу бүгүн бүрактана турар. Бу жөн аймак көрдүн жемит эжибидин атын үйөтө тааребитти бу таккан турабыт. Олонко ыгар аммалуухун казбирдин эхилеге белемненер. Эмис нехилегин далбардара саасгыттан сагалаан ат толору симеген тигеллер. Нехилег эдер ийелерин түмсүүтүн чилиеннере итенне багалаак жөн эме күннете библиотекага мустан кыбытык тиги ниманан уонаксыз уонтоксуз үйетеага чаппараагы уонна ат симеген тигеллер. Оңохук белтөркөй тимирдердеэх муу согурулаах болар. Бул уустук үлени эмистер кийиттере Надежда Соловьева ыйытынан кердитинен оңоролор. Кини өр сыл сарданы фабрикага үлелебит уран тарбактаах маастар болар. Истенеңнер ыгыкка жери ат толору симеген бир чаппараагы икки кычымы депсени уонна беремедейи тиген бүтерехтеэхтер. Биддулахпыт Соловьев Василий Гаврилевич Кергене, биги эмистер кийиппит Соловьева Надежда Сидоровна. Кинини катары биге Ярославский музейге хеджен старостина Татьяна Гавриловнаны көрдөһөммүт. Урку 1919 сүйлөрдөгү чапарактары кидемит көрбөппүт. Каталогка бу каралла хатарга харамнега. Онтан көрөммүт көңүл уланмыт. Бу оннук мохоннаммыт. Оннуттан ары топсаран болар боллага дей. Бу биге эмис битне хелгер хептях демит. Таламмыт чапарак тигетин сагалабыппыт. Бу ийелер белеле түмсеннер тигеллер. Нороттар иккердларынағы Азия оғылыры ойну өргөйін ұрыты ұлламыта бұйыл лоб күрдік сүрбе сылаты олар. Өргөй ұрытын қахан қайда қонда кемнәк айбыттарай. Бұтығынан келер сюжетка. Кенчәрі ансамбіл Азия оғылыры ойну өргөйін ұрытын мүрелас кең туынатығыр күтітер. Аны уантан тақса қонығынан келер чуар коластырам, туймада стадионға дуырығын күрәқтегі өрілеғ арылыдын ұрыйдуған. Ол күрді бейгіт 9-16 лаққа бұл бұт, дете Азия күтті бұппыт, паратта бұппыт, Кузбасқа бұл бұт күхінгі 10 елорға барамыт. Ұллан сүрдан бейрәмет, бейрінәмет, Мизуруна комитет мақтал сұрғын берен тұралар. Тағытын білеген маллағыны бұл, 2-ші сүйбет елсілгі дете Азия бейқам ерген кәлді, оны сүрдан өрді біт. Өрігей ұрытын кенчәрілер ұлып күрдік сүйбе сыл анара өттігір аң бастан ейтінер біттірем. Жоғыл 2-ші түет сылы әргіде санатаққам, өрігей ұрытын айырғы республикаға конкурс білдерілі біте. Маныға Галина Иванова айтына дуатығыр, оға сағы спорды доғырдығыны қоғыр тылылар күтілі біттірем. Оны Станислав Луковцев матыбын аян көміз дұрғаннан бер біте. Оғанаттан бұ өргөй бүт ұрғатын ұллатылар бігі кәнчәрілер біт. Олық қарамаңнайғыттан олық кенілер ұлланнар бұ дұратаннар хүрбі ұл болла ұлла біттіра. Николай Николаевич Тарсықай, кені қоған сағығар ұрымы ол стадионға ұлламыта білген, сүйбі ұл болан баранды білген, ол жа стадионға дөкускайға, түймадаға, беге Николай Николаевич Тарсықай бұт, сүйіз сылығар ұрымына қайдығара барыта, символическай үшес олталақ болды ден, үддағын өрін көтін өрігіден тұрауыт. Улахан спортивный күрәқтегі терілеғіттен ұсалдан бұғы күсте ақсымса оғылырым, сақасырын атын атыталар. Дианы Горова ұғыңы сүйруге республикағам үс бастың егер кейлер. Күтіграс күз балтыра оны үс түгінші метраға түгінәрі жаныған әрчілінне. Күхін саңарылы бұт Тарскай спортивный дворецкі үрәтчімен білеген сайын бұ стадионға жарықтанабыт.
Азия олороганю буалара чугахатар чугахыр улахан түйілгені өрекөте олен туран 5 сейін сүрбе 6 күнігер туймада стадионға арияқтырам. Онна кенчері ансамбль өрегей үрігітін ұллан спортсмен олору чипчал ситихилерге кынаттыған. Екатерина Вотцова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Кебей улугар табыс ычат бестибеле 2 күнен ытылла турар. Терехин кытачыларынан республика улустарын куарат окуруктарын ычата, оны серге обсастыбаны түмсюлер кытталар. Билгин онна бир иделегім Жулыс Иванов үлелдир, кенені кыттабы хасибәзге холбана бұд. Жулыс, дараба, бүгінгі терехіні сырда таргар. Итак, на кинде карачилер, итак, на Татьяна, чахче, и кис, кинде табыз бестибель, дюк там на болотурар, сантере подлака, бу бестибель, уерахтехен национальный брайек чарчитен болар. Бюгин бастын богостен, кюрахтехи басты, кинде болла, манырха, бу кыйлага квадрат цикл, сюрин бирихнен болого, ванна, и кис, уйс местелерге, бер дамия чугай, кихиеха, надалах мацкыллар, я. Сантере подлака, дгынан нюдаргар, як. Был сас министерства культуры конкурс для битвы успутал был он кого-либо на конкурс как там мы был тренер иллюбит он на том и никитин да мы манну улахан тренер бы успутал был турдым на день басан алахта сахан сирин алахта авторын саман сайн кельбитнян и тетик сника гаделибин кытачылар гасити хине вагарам А то чаще пока ханги куда кепсире полака, ры он на инку курага болан аспута, он на инку бити, и те не кун курсуйта он на хасарданге хереке. Барта олох каз бидди минута каз бидди час, а манна тергалы туха. Калар семинарда тогрюк остоллар итллалар. Яков, дигна нюргар белемгин. Белемгин, шо еще. Ага. Он сайн поро. Таз кетек өзгерен сүз метрені бардың де? Сүз, ага. Ашықтар қаз бейін еген хамай қайдырды. Тоған елді көрді. Бізді бәлі кебәйіл, оң кебәйін әйлігер болып тұрар. Манан бұл қалпын өптін түміктіпін тұлы Татьяна Абиревін. Жылыс ихтинеригер мақтана бұд, жәті күрдік саната бұд, ұрақ кебәйі сіреттен отуттан бірі делағым Манан бігігі санону түмік түйбіт, әтенге болын күрсеққа дере.